uni molo ti prasada phawo walai bulai mang sinukjak tong sibo koktoma ungkha enai tiro bisordar parani umor sogya cherai khorok tamno siko khine romboi bui berai sak hamya ungoi tongbai mani o bunai rok khai amchaini no umor rajak rok yagulo para kaisa salaimani nukjakha sikok hinjaknai tai borokno romboi bunai rok yagulo para kaisa salaimani nukjakha sikok hinjaknai tai borokno romboi bunai rok o cherai rok khoroktam saka chung agisi kisa sikok khaimani tabu khai inglia piaba chaya tongkhe jotoni bagono police case tongo kerong raida jotoni bagono soman tongo tamuni bagele haike bona nangkha hine tabu lukurok salai tonglaikha bonai rok saka borokno sikok kosidi hinoi sabuni chaya lukurok nai baidi borok tamo saka acha takung ni mung tam singkhama ani bumong thukon da bama original kan bung somjit amo sungai je norok to saw media won gei sungtin tai sa mono mak sanai kisa bultu ti tongkhona nai norok chuno ringkha sung phaika gai ko khangkai kaisa norok jamilang lai mani jerai rok bai walai sulai lai mana jaga bulai kha tok lai kha nai media o kaja khnai saw gai tabuk to borong ko borok saka gai tabuk ni boktoi botamo na actually to got nang kha ba khai ani ang phayong ni saran ang thing ko ni nogo borok nogo pulis ni rang tak bukung ko tongmani khobit lang jaka rang de lang kha jana te ke habui engka ke abon je sikang serai jehetu obom ke remote sengbono tang ni ringo nogo ani mamani busla bini nana ani thagu bahanok ni besa an thagu jotino kara engka obor serai rok borilia ja ta obostha tabuk tam sanai sana ke khulugin ko bangma sanai borno ang onek kisu nani bukti kene khaya sana ko saw agi bo serai rok hai engka hor sal thango phayo no gugluti sob samoi layo horni 12টা menanglia isu menanglia chari pang menanglia boroni beng dol tubi atang ko tum bai tubi thayana or phaka ana kiri ja khangka jimi kisa ngo slu ba smooth phayo obon pore saina idani ngoro ngo nok khali tongo oboni kinka bufa phika obon francis obon maman guthala no borok kinka bini bufa bai bini bufa afya mama ko ngo borok khorok ni dubai ni bisi bufa phika ga kisu din age bosor kaisa rok khana bai khana ta kisa bono saga noro yang ta berai di ang nu khaga nong na agi bo nong ni kintu nong ni onek complain tongo noro komti kita soli di ang nu khanor go yog pia ba nong ni mani khongmani hai tongo idani ngo buri rok bu ya ko nok khali buma bu kri khanogo buma kri amon pore ngka ni bini guardian sab ang ma bini buma na mami no kol khai saka serai om tim ting tongo ngoro ta ton ni nang kri ngka ka nang phai ngka ang mami sawa ang khana phai na ang bo phai thanga na ang sai miya ngka ka obon ka sarong ka bini tabu bini ka je tongnai bonor to sonli or tiklei rohonai hai rohonai or tonja tini angkot nang jau kha ang okara hijai bong da koto hijai bong chot dobus tini ang bong buta okara ang thago jotono okara ang bong ngok borsare ro wana mani o ani thanio ang bong no kuno dina hamyang kun salta yakti se ko botai salta si ko manda kha oba ang betai salta buda kha mona saga nang oma haijo tomung soli khang ka ke nini bipotong nai bia bus kang gobang ma jaga no bongni fault buri serai ni theke drugs ni theke arombo khaitei sanang ko khulugin ma sasine bile ang omo haing khang ka ke ani nokni mani ko mai thanga ang manai ang ko ani buai jora no phun khai ko saka da ko to ani ang ko mti no ko si ko habim tim tiklang thamja angka ang agi bin bu phana sai tonja nai di no ma yang ka ka nang sungna yak paradi borok lai di ko man da khop achare ro ko bo to mani khogi bazar man da ke budak da agi oro iko tabu pasai tongona dukano on niji ko tabu ko kisa segang boko sija oro hap ka hanai nang hap ka oro hap ka nale ha orna ini khogi man buda ka o idani ko du jindi ko du ma sare ma segang ro nang ma oro ko khogi asu ko football thungna thanga ni nin babu sabla ha আচ্ছা দাদা তাবুক নরক সোশ্যাল মিডিয়া ওতে শুনো জংনে রিজন তে তে উতাং কয়েকদিন সালো যে নরক পাতি মংমনি আবো কি হামলানে নি বাগে দা নরক নুকজা হামলাইনানি বলতে তো নাইদি ani বাগে তো ভাইরাল খাই রেখা আনো সিনিয়া আং ওয়ানসু আনো সিনিয়া বরক তো রমদি অল থ্রি ফ্রাও আং একজন আং রসাবনাই খরক আং সিঙ্গার খরক বরক হংকা আনো সিনিয়া বরক কম ন দङ आं अबहाय अंगो कुनो सुरसो थाङै बुमानिया
কিন্তু যতন মানি কমা খাঙ্কা নাং বন সন্দেহ থাকে বুফানা বাগে আং সাইতন খানা দিন নিনে ওচরাই এমতি নগব মোবাইল কমা লাইকা বিবিনি বাইনি খগি তেলাং খাগে দ সাপতাস কায়া খগি তেলাং গছিয়া আরে আং ফাইং বাই নকনি বিনি মামানি বুসলা নগ বিনje থাকতন বুসলাবি থাঙ্গै তিখলাই বুজামান পরে গছিয়া গছিবি তিখলাই দ যাওখা অবহাই হংকাকে আং কোনো সায়াওই বরক বুজাকমানি ইয়াগুলো সারাও তাই খরচ বরক বুথানি গাকে বতা কিসা বিনি বং দুখ নাংজাগै आ borong ni bumu kes na thang ang ka oba hayin ka borok ta sai tong ang da ko to na ang kuno hunya ang agi bu phurung bong na rom ti kita chol daniel no bang phurung mangam ti kita chol de hai hai ke chol di ka ham ko tong di nor tam ni bagi um ti idani go drugs na ko hai na ko no ko thui tong bu pha no sawa hai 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 ani hingka ka abo ni bagi ang saka nor ko ma hai tang ding ka ang me buja khabar ko ani dukan no dawi na ang bong no bukha bumani pore nor tam um tim ting hai hai ang bong saka nor kom ti tang ko di ang kuno saya pulis saya kuno ya bu fat ke sara pulis na pun thai nggo pulis na ding ka ang saka nang ta pusan nang go na arab je bor tong re saka sare rong lai tong nang ta ba pulis na rohnai na pulis na ri rohnai aba hai got na মানে বরক ন পুলিশ লাং থাকা যে সামানে আবু বুফাদারি রহ না নং bu phari roh bu no ba mana khaja ngobon pore ngko bono ka ang mana khai na rakha মানে বুফাগাই বরক ন জলি জাগাই পুলিশ বাইরম নি রহকা bu pha sabu okara no bok khogya borok botlang thang tong khai in chho ok bu suno ka bu pha hai ni tong ta ang saka wa ang sai mia nang pulis nang sai sai rohnai abo ni ni ba hangi pe tan ni ko tam ka ko borok tam media ding ya koi pai serang sati channel da hanna tam ang sai mia ang tang office kerja di na ni Sunday engko Saturday mia ang menai no ani kisah dukan ni mani jar phaji ani menai kusuno yang George tongo engko ka benang saka nang mani jar phaji engko ka bo a jaga thangi pai bono tabu sabu khorsa bini bondu bono engko khai roka lingri roka pu viral lengja kam tim ting bo sauda ko tom tim ti bepar am tim ti ba chang ka bang khata tam tam to nang abro tam meter khaiba আচ্ছা ক খঙ্গাই তাবো ক খঙ্গাই তাবো তা খং নরং ন কাইসানি ব্যাপার সিমনা হংকাই যে জিতা जों তাং ani মানে no kaisa ni bepar ani ekdom pura ani mamani bu saro hingkai tamo nang tam sanani musung abu ang sana musung ma hangga ke to ang bong no phurung nang to boyo soponi an somoy norok je hostel thangai norok oro ungko ama khai tongo ka hamba bisoliti nang bubur thang bubur phai kuno saimia nong ni ungko horobo thango bungo phayo bungo bu phasong no kin kutaro no kaisa no ungko dorban nang lai tongo bini jathane mobile komai pai bong lai pai ko lai jayo nga ba ko no kaisa ni ham thang wa hai rok hangga ke nong na ani na mo to barna yang ha gi saka ni na mo ta ni ari ari ang nang mai tongo barnai nanga ba wa mo rok no nang thi khai mi ang ka kinto ani nong ni mani komai ke no nang tang nai amon ti gotna omo asuk jora borok apru saka ang jebon bong ni kuno kelaya hai sabu bong nang na khukon bu da acha last pai thak tabo norok মানে norok bai borok je daging ning lai tong mani babing nei norok tabo bahai step na halai kha step to tabu grom dia ani sonde hota ang just ang bo to onek khaka mane jikon sa nai khang ka bukha belai ke jikon sa borok bukha tor mane obo yang ni ya holong sai tai wara go bo asu ga tabu bogo sia sung apun kore wan sugai nai kana tamu step nano sung wan sugai na sung para kai so tai ki kok sana tongko obo haita nor thana rok thangmani ferok khaimani rokka thana rok ang firma khe sab khai borok khai acha norok no to news rok no man kha nong mukhang rok norok je mung khorok tamni mung saka norok no bu noi norok no tamni bage bu sare bono mani kama kha sab nong ni mani kama ha da bipul samane bipul nim tam kala dara kala acha angkai bin nong ni mani kama man non tamni bage bu bo mane bong sonne ho man cheng khogoni bu khatam nang agi rok mani da khoka agi ro ta sinang khogla habar na apur to bono rokang apur rokang bono khogable bong nong ke khogya acha angkai nono bo jaga bu khan noko da bu khan na lama bu bazar bu bor bu man tingo da kodo sami dogana hawai da kodo bu nanga bujang man no tam hi chongsa bujo mane ko bono mane kamawai sonne ho bu amtika nung bono chaje ero dang kha case lok khai kya mane buti haina ro walai sulai dang kha bong ni bisingo nung mana tam nei chong bor nono bu mani au ang mane buano kam ni bagan bu hina am tu na hamiani bagan bu nei bum ti ni chong mane ke bor ka han bai na ko bole bu ba oh nin mung kha di jabrama nung to tong bo bai bo bujak phuro nung kai tam nei bujak sa ana kha agi ti kok ni ti bu agi nung tam kha agi nok ro dol tol tumaro nono bu kha acha non kha sab bu ba dara koto nin dara ko to bu tam ni ka ham ni bagai bu na hamian bagai
Asa kasih jang bang sibla sana ro. Nin muka. Daniel de Burma Nang buzak ka. ang bulo Nang kay tangai buzak sa. tang budak man manai sono tu tega du kana na ba agin ko kon se buka Agi nong musiko. ang to agi kon khoma tere Oh, kon ja kon ang mani ro khoyo ko acha. ga ab ja ga sumi ana o agin tong se ro na so ne buka apen ja gaban bisung kesara ko kini kaga bat no phai bu phai man ba ga sumi chang kias ko yang da ko ro thong kon kias Kes kaya. ang o a kesara na bu phai man ya mana bocin para ne bu ya mana tang bu phai ka ba sumi chang kias Kes borok kai bana. jrani kias Kes rosai dana harka na tabu kes jang na. babun kubi kana ke ro sing ha kana আচ্ছা নরক খরকতাম তুই মানে সামুং সিতরা তাং না পুরো সব সময় নরক খরকতাম তাং ang kere ang kon ja kon kere ang mia simcha man da khoi borok bai manai suna ang kubi thai ninda koton mungta ninda koton yang borok bai নিন্দার গতন মুংতাম যে নরক নবনাই ang da koton mong ko de burma নং কে তাম হি চং বনন কি হামিয়ানি বাগৈ দা বুখনা না কাহামনি বাগৈ বুখনা নাই ana buma karon ke agi je jeng saya khamin abo kaham khani bagai buka aba nuta angka tabo bini bono norok case rok rina da musung na bono hami hi chong মানে bumti hai chong norok tabo ana bocin kaham ni bagai buma ni ba jeng kias ruman ta kias uthuni ha kata norok ta মানে bumti walai sulai da anglai tong lai na kaham kai tong na bumti hai kaham kan tong nai mungtam sing kham ne Daniel de burma ni babam mungkhai lo ni aman mungkhai aro te de burma paran mungtam sai tama parishada para horisadar para to semia boy dia mo amade jeranya jirania NIT college gana ena te college ni nini mung Francis de Burma nin Daniel de burma oh Daniel de Burma nin kha rimon de burma Rimon de Burma nang kha Francis de burma nok tam sam kha ena tu ha ena tu NIT tam kha ena te boys school part time tu bumti hai samung mane part time to buji kha nok da phar mai mui da song mia so kam ke ha catering catering kho khayo porli ga ja norok hai সময় norok hai বয়স বই পসি পড়েও ঠিক আছে তো এখন